Tuduk haba sinyak putra, jino ada lun calitra, ia di laut mewa ulang, lam berawang mejak mewa, amma ba'du adik badan, Ali peredan lun harta, masa karam lam ia raya, ceringan cuda dalam sungai, hanaji hanyat bantah, bacut saja rap ngan bunau, jimele ia bineh releng, jidrop na leung dengan jaro, jimat kaya mameng bungong sempeng tengah kedra, terus udarat bungong pade, jihan le syedaradra, siraji ma menopike, dalam hati posam lakau, Allah hai po Rabbul Qadir, kana pucre cuda kamo, saleh udip saleh mati, salehan le pakri jino, si cud ali mo so yang na gundahan so, ji pegah ba Rabbul Ghafur, pakri laku ulun jino, menyahana le syedara, kepua guna kamo sidra, ya Tuhanku nepelara, lun ngancuda bandu adra, udip mati bersejahtera, Tuhan esa tulung kamu, Allah Allah ya Rabbana, qabul doa laka kamu, bantaji mo sabi-sabi, wah hati hana bago, ngan ia mataret megule, sampo sabe dengan jaro, tema terpikir dalam dada, puana laba lun dua sino, jibedale tema sigra, dalam rimba dijak sidra, handi piyo dijak sabe, hingga trole ujung nanggro tunong lam lungki agle, panyatkan de tamang nanggro, metemeng le sidra tengku, menolaku netanyang pro, hai anak cut bungong nelu, anak tengku pat bunang gro, si cut ali ji seotle, di dalam gle di lonang gro, teke di po Rabbul Qadir, ia peile unang gronyo, bana dengar ia peile, kata fikir di tengkunya, tak metuah panyatkan di, dalam hati menan bago, nan tengkunya abdu su'ud, kaya mekhaluan nebah nanggro, teman puwa po bantacut, hajat pebuat po samlako, sabab nengi yang atih bantah, ne pariksa gaki jaro,
tengku ne the that bahagia ane raja ne the kedra ne siga dengan laku utuh tengku ne pham kedra troh urumah kana beribu bungong melu makan sidra liah makan muda sedang piuh sinan malam ura singa benga hari siang tengku yoh nyan pebeut kedra phon pebeut sit Quran jiat leri jang utuhan saw wate taman beut Quran pebeut liah nyan kitab Jawa nyan pisian jiat leri jang banta ajam sitan rago ate pengeh muda sedang ura malam taji pako tengku kalen menan macam pebeut yoh nyan lain bago ne perena dum perkara si cut banta utuhan so dum ilme tengku aja jiat le sigra ji fam kedra puayang ji si jiat le pengehate posam lako utuh ji fam bungong pade dumpu hase ban sinaro bahlelun kun habayang rap pira lipat rayu kedra umu petun sinan tetap dum hikman utuhan so dengan badan raya legat Misia kulan ujian baro akai lise cerdik tat hana sapat kurang pindaw sinya ali tulung Tuhan utuh jifam jim sago ate tengku galahan ban dumne pulang hikmat sinaro tetap sinan bungong kembe sajan gure malam uro jino tengku balik lagi bungong kembe kedua no putih-putih pira lipat song yang kilat gadah tunu amma ba'du balik ayat medih sian ulun aju nyolun pegah sidro raja lun calitra mesi getu nama nanggro Palestina di sinana sidro tuanku nama Raja Adil Farisi sin geturi tat mesyuhu nama putra Syarifah binti nyan isteri dolat tuanku nyan pisabor raja megah mesyuhu gantro utimu nama anak putra indah rupa cidahan jetau raja bohnan cut arian kulit badan ban kelulu wate jijak talo jalan urang pandang le yang tunu syahya badan mejerelang han ubah ban panyat lampu
Bahlilun kun anak raja lun pehaba mesigetu rupa cidahana tara sang diwa anu diyu syahya gigo misia intan doa mepatam kenang laku soyang kala nafsu bimbang leyang bukbang tengku bule keneng bulian si uro rancung tajo menan laku god metanggung ngan patam do muka putra hantat buju wate jikem lemah gigo barang kaso hati tunu jem gampong jem nanggro hana sidra yang si kufu hana bandengan teladan cud arian tat mesyuhu palit jaro jroh mekulam doa mepatam kenang laku ni bak bibi jiboh gaca god mencahaya wate ta'u syahya gigo sang suasa leyang gila guru soyang kalen cud arian han putuan lepa jubu perut tertarik badan senang tak pandang hati rindu menan kenyum ni bak rasa wate kasih belata menyeputra anak raja maklum sitka tengku han pua panjang lelun pegah sang beda narit payu